Is anybody there? Am I audible? Nesi arjulong ma? Bangkok to vangvelang. Karbi Content Live Day ho pini. Karbi Content is live. If you wanna know anything, you can ask anything. Vangvelang, Bangkok to. Okay. Mane do ma live along? Hi. Hello. Nesi arjulong ma? Am I audible? Am I audible? Hello, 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 hello. Nesi arjulong ma, nesi arjulong ma? Hi, hi, hello. Nela mic chethon chok, nesi arjulong, ne arjulong, ne methang si chinidet ne si, nanglitum, nesi arjulong ma nanglitum? Pini thate. Comment along tok thate nanglitum. Kaprek mobile pen chelangdet, charge lo ma. Hi, hello, hello. Hello. Arjulong di. Okay. Amat pini kaprek kam do chet ma di. Amat content semar me, selam me detlo, amatsi pini bang live vangtha pune pu bang ta do, lasi live along chingki rong nang pulo. Chok malomso he, ne kaprek kam dolang, malomso phit sita. Non ako live si vangjilo. Arjulong di. Good evening, sir. Good evening, good evening. Konat nat pen nanglitum nanglangbom, lapen pi khobor lo? I hope you guys are doing great, right? Arjulong di, okay. James, ta, malo James. Arjulong lo, okay. Pini nangkarju ingtung do ma nanglitum, jongsi nangkarju ingtung do pulote, nangkarju ta chok. Ajat sita. Anything. Sir Umrangso pen. Oh, Umrangso pen ma. Oh. Umrangso nanghang tha arnisi tak ni vangpo. Umrangso vang vanglo he. Karbi rong the-o pu chini arjulong he. Sita ne arong damlong ni vang lasi. I really want to visit Umrangso. Umrangso Karbi rong ko-an, don ko-an bak do Umrangso. Arong thepik pu di. Diphu pen. Okay, Ravi Terang, Diphu pen. Okay, Diphu pen ma. Manja pen. Okay, Manja pen adu. Nanglitum nangchethan thate, konat nat pen nanglitum nephan nanglangbom non. West Amri Umpanai pen. Okay, oh, Umpanai. West na thudi Umpanai pu he. Nanglitum pen chingki long the di, chinine de pen an ahormu charlidun long long. Umpanai pu ne arju ke arjulong lo, but I've never been to that place, ne dam longle pina so dim long. Diphu pen do, Manja pen do, Kheroni pen. Oh, Kheroni, Mirmir Inglengpi. Okay. Kheroni pen ma. Kheroni pen kaprek atum nanglang bang do do ma. Neli ke Volongkom Aji. Volongkom Aji. Volongkom Aji ke East pen me-ong te di, East me-ong te di. East Karbi Anglong me-ong te. Nesi ekdom clear ma, ne la mic chethon chok, wireless mic he. La directly chingkilo pulote share arjulong ne rem ti pusi pini mic chethon choklo, wireless mic he. Kheroni pen. Volongkom Aji, okay, Acha pen. Ucha pen, sir, Ucha pen. Ucha pu kopulo ko lake. Mansing Rongpi, okay. Roslyn Langnepi, Volongkom Aji, okay. Neli ke sir nangli video langlote ning sampikpik alang ma. Thank you so much, brother. Ravi Terang. Konat pen lo nangli? One like done. Thank you. James, Rajib Ejang, neli ke Kuthupi pen. Oh, Kuthupi, Kolonga, Kolonga he. West Karbi Anglong Kuthupi. Oh, chini, chini. Rajib Ejang. Kuthupi pen kaprek atum nanglang bang do ma aro. Bang ko-an bang do non nanglangbom nephan. Konat lo paklang lang live along monit bang ko-an lo kelang lang pu konat lo paklang lang. Nanglitum nangchethan thate konat nat pen ma, Diphu New ISBT pen sir. Oh, ISBT. Oh, ISBT pu. Damlong lang de ne akimi ISBT ingpu ponlo pu chini ke chini. I'm aware about it, but I haven't been to new ISBT. Falcon ahut bang non photo chiklik nang sa. Falcon, oh, Falcon Festival nangleng pu ke di hokta. Ne batai sengdunlo Falcon he. I think it was back in 2023 meyong ko. 2023 pon ne bang. Nang video notification lang nang api nangli Rahul Ronghang tadi. Nanglelo pe hai ko part ko le. Nang rong konatlo? Ne West Karbi Anglong sor ho, Honsing Rongpi, West Karbi Anglong Jirikindeng. Oh, Jirikindeng pen ma ba. Jirikindeng pen nanglang lang do di. Oh. Anke konat net pen nanglitum nanglangbom nephan comment along nangtok rang nangthan tha. Nangthanlo pulote ne chinipo konat nat pensi nephan nanglang abang do ma. Itum Karbi Anglong pen. Meghalaya pen nanglang abang do pu. Meghalaya pen do ma mane. Diphu pen dolo. Hamren pen. Hamren vangji masa. Oh, ne Hamren vangji. Ne Hamren vangji, I think maybe laso mane vang un-e jibon. Seta nanghang ne vangpo. Ne border along dam pusi pala, dak border kelang aphan. Dak dam pusi ne matha. Border lang kami pala chu tapat along. India tho, song India tho. La Meghalaya pen Assam lo he. Assam Meghalaya border dispute do mati. Tapat pu adim along ne vangji pusi matha dak. Ne mo nangthanpo vanglo pulote he. La rong pangbong pu along ta inut banghini jirpo do nanghang-o hapu vangtha, vangtha pu nangjuitha pu tapat pen sa. Eh, kalang ma. Ne vangji vang, tapat vangji ne de mo nangchetonglo, hadak ne vang. Pule nangthanpo. Ne tapat nathu vangpo. Border nanglang aphan ne vangji pusi matha alangtum Karbi Anglong pen Assam, la pine Meghalaya Assam border he. Hadak vangji pusi ne matha West Karbi Anglong. Langtui pen ho sir. Oh, Langtui ha, Langtui kopu na loko lake. Jirikindeng vang-etlo ma. Oh, Jirikindeng vanglo ke ne hadak han jirpo do ke. Mongol Sing Bey sakuri klembom la. Council along sakuri si klembom. Dongka si posted nong la. Mongol Sing Bey chini ma nanglitum? La jirpo lo. Nangtum ebeng an charli rapet long lang aphrang bihek ajirpo lo, nangthan vek tha sir. Oh, ne mo Hamren vangji, mo Hamren vangte nangthanpo, Hamren ta parlo he, ha border an he, ha border an damlong lang. Border area an he. Mirmiring Lengpi nang video lang bang do-o Kheroni pen ke. Eh, kalang ma, Mirlin. Kalang ma do ma. Acha, acha. Methang chichin ne tipo hedi. Amar lage RT18 Gaming, sir under 20K, 30K kopi business klem si mepo. Business he, ne nangthanpo, ne business aphuthak non course launch po isi he. Maybe within a week ne I'll be launching a brand new course from where you guys can be able to learn so many things, you know, how to make money, how to start your business and all. Lahai aphuthak ne than ponji non peju pen course launch ponji lapen social media lahai pen koson income pen jeng nok lahai pen than ponpo nanglitum. Heming ne lun pen ta mobile dolo pu nanglitum income thekpo lahai aphuthak ne thanpo ne penap, I think penap dik alom selampo pusi matha he, anke la course selam longle lang ne ta lasi charli chani ne ta sabse charli bom launch po. Nanglitum anuttin nephan alangtum ta income dorepo. La ne course launch lo pulote nanglitum a course charli non di. Of course, a fee do he, sabse fee doji, jara homu ta non akejoi rin ta kosto uji, apor nang uji ne ta selam lahai anke. Tuition le en pusi tangka ne a fee do do di, government school along, private school along, ha fee do la sabse fee doi. But nanglitum ta poisa income unji social media pen, YouTube pen specially. YouTube pen kosonsi poisa income nangji ma, ne nangthanpo nanglitum aphan, anuttin ta nanglitum ta income rep non, anuttin ta income pado nang pusi ne mathalo, itum Karbi atum income do replo pulote lifestyle hai ta mesen po anuttin ta kali ma. By Go Sing Timung Vlog tha ho, nangli video kelang pe pik answer kalang ma. Oh, thank you so much, brother. Knowledge long o sir, son kalang ma. Ne vanbompo la-an sose ne keme keme alam thanpon thupo, okay? Pirthe alam, angton world politics alam, geography pen chenglo, science and tech pen chenglo, penap ne isi interesting topic bani, penap abangke flying car, kangjar agari ta klanglo pirthe along. Lasi lahai aphuthak ne penap vanpo video. Ekdom interesting pik nanglitum theklong, arningsam theklong, arningsam ne 10 nang aphrangsi ne video post aphansi bor-i he. Baji 10 pen aphrang he. 8, laso alom te bang anchu et, kesang sang apor mati laso apor si ne upload aphan bor-i. Kaita Nanglitum 10 aphrang theklongpo, aphan baji 10 aphrang kaita. Ne Karbi content besar se dak kimi kimi video theklong. Mantu ne miss that do he, miss that mane busy o pulote he. Ta it doesn't mean that ne selam ne daji puson poli he. Sir Rupon Singnar, hai part lo sir, eson alam nangarju tame maning oi pulote. Narju, narju noi. Narju noi pusi pini live vanglo be. Pipi ma do nangarju noi. I'm ready to answer. Honsing Rongpi tha, non lom ke mesen lang ma sir, ekdom pakka. Pakka fit one. I'm very fit. Hi ik, Hansek Vlog, hi, hi, hello. Monthly earning YouTube. Acha, YouTube monthly earning ke, you can earn lot of money. It's uncountable, you know. Nang ko-an ma income, it depends. Nang ko-an ma kam klemji. Crore income atum ta do ke YouTube pen ba. Si klemlo te jata chokji, chunji di. Lasi Sengklar Timung, neli course launch po nang ta, course eno di, ke charli non, ke charli nangsot mati kecheng. Ne editing pen chenglo angton nangthanpo kecheng abang la, YouTube lahai kosonsi di, angton pangchek nangji ma. Alam do dak tarlu ane. Lahai SEO pen chenglo di, lahai algorithm, YouTube algorithm pen chenglo angton alam nangthanpo. Sir Army alam thantha, Honsing Rongpi tha Army. Kopi alam lo chiningtung Army, narjuro ne nangthanpo non ma. Army aning dok bon rokom. Army pilo Indian lang, itum India along pi pi force lo do, forces lo do, kethom forces do, isi ke Indian Army, isi ke Air Force, isi ke Navy. Lang along chedan aphan ke Navy pulo, di, lang along chedan aphan Navy, longle along chedan aphan Army pulo, angsong, sining angsong, la aircraft pen chedan dan aphan ke Air Force pulo. Kethom force do do India along. Pini ladak Air Force pini paklang ke Guwahati along. Air Force atum, I think pini 90 something, pini miyong atum, amat pini air show paklang, Air Force atum he. Bangladesh along Karbi do pu alam ahok thantha. Bangladesh along he. Karbi do pu do. Bangladesh along Karbi chotche ke, la Garo ta do, anke Khasi atum ta do, anke Bangladesh along aro pilo dole. Son nung tribes pen ta tini. Tripuri, Tripura atum he, Tripura pen ta ahoi chepho mati hapu, Tripura, koson nung atum tribes pen si tini bublo ni. Tripura anatthu tribes atum ta do hadak, Bangladesh along do, do, do. Kaprek sai klembom. I'm a journalist, brother. Mansing Rongpi. Kaprek sai ne journalist. Big fan lo, sir. Thank you so much. Ne fan apot. Mo nangchetong ne vangpo. Nang ne nang ne vang nangthanpo nangchetongpo nanglitum. Pini dolang ma nangkarju ingtung. Nanglitum jat sita nangarjunon ne lasi live vanglo. Love from Volongkom Aji. Thank you, thank you. Salute. Volongkom Aji, kopilo Dokmoka along tebok terai ma la. Ne East anatthu ke pan chini-oi ko de, ne East anatthu dam-oi ma sang ne. Pisomar lang. Risomar lang. I'm unmarried, man. I'm unmarried still. Ut, non arta lang hoi, klem ning dopik lang. Nanglitum aphan nangklem ning dolang ne, Karbi Anglong aphan kam klem ning dolang ke non piju pen. Lasi non arloso vandet te borbat detpo. Pu chevek lo teng non vandet. I'm also, sir, YouTube a big fan. Okay, sir Hon Ronghang. I'm also, sir. Oh, sir, you are a big fan, bro. Oh, thank you, brother. Thank you. Thank you for being my fan. Guwahati tong do ma sir. Atu. La Dimapur pen. Oh, Dimapur. Karbi ke ave po Dimapur ke kejui dam ma hatak si dodo pujat ma. Homsing Teron. Dimapur pen alang mang do ma kaprek Karbi do ma da. Homsing Teron da. Komat matlo dolang, do, do, acha. Do ma. Oh. Nai lang bang do ma dak pen ta. Kaziranga anatthu pen ave ma, mane Kaziranga pen lang bang do ma, mane Nagaon pen, mane Morigaon pen, mane son Lakhimpur pen, Tezpur pen do ma. Dima Hasao pen panu mane vanglo. Silchar along pen do ma, Silchar Karbi atum ta nephan lang ma dopo, Silchar Karbi do pu ne ta chini achu nephan inut comment nangpi theklongsi chini ne ta Karbi dopo. Mo Silchar ne vanglo pulote nangthanpo dei, nephan paklang pon tha nanglitum. Silchar arong han. Bokolia aphan si bolong kum. Bokolia ma. Oh, cha cha, Bokolia chini chini. Parpon vote kelong long he Bokolia sita nephan chini-ede Biswanath district pen. Oh, Biswanath pen ma. Biswanath vang nanglang ko nisi ba. Biswanath pen. Nanghang ne vangpo. Komat hem lo vang ne vangpo. Dolamara. Dolamara kopi henlo ne Hamren pen. Oh, Hamren pen ma. Dolamara, Jilong Pro tha mane, Jilong Pro. Dolamara, Dolamara kopi East nathu ma West nathu lo. Ne West Tumpreng nathu si ne hem do. Nangsina Kro Nihang Official sir nang mek problem, me chosma. Problem ave ne muthe, halo o asapso problem do hela recently laso problem. Halo o lo thedi asapso porhe sung charity. Eta chethon sele do, sita man chethon de tilo man tuni. Chethon de asapso dome mu chere son. Mane klar chere son theklong he. Chechar hai na, jada chechar, chechar lap hai, problem bhi hai. Sita lal do de chechar tu chet. Asapso power do dak hai. Ne plus bang asapso problem do chelo, akhai lo hai. Halo o lang lo thedi la porhe bang siksa ko halo o bang. Non la ne porhe theke. Thom te klar thu charity. Son. Biswanath district ta Karbi dopik akhai. Oh, Karbi do bo chini, chini. Pini dodom hadak ta, chujun ta ho, pini ne lahai dodom ma. Hojai along pen ta, Hojai Karbi atum ta nephan adhok atum comment nangpi bang do o. Adhok atum nangjui tha pu, jap pilo ke. Biren Singh Ronghang tho. Japarajan ta vanglo ma sir, East na. Damde lang ko Japarajan ne ke first time lo karjulong. The-ole ko antum Karbi Anglong district ke the-ole 10,000, one mung ta, 10,743 square kilometers mung ko antum Karbi Anglong ada area total hai. An bak dum yong di, teni holo ko. 10,437 square kilometer mung ko. Chini lap le lang, East nathu ne ta vang-e lang. Ne vang nanglang ho, East nathu edi. Ek hopta bak vangpo, juira, juira dei po. Nang Diphu pen ma. Diphu pen adi ne West pen. West Karbi Anglong pen. Hi, hi. Teron, Sir Teron Art. Hello, brother. Good evening. Good evening, brother. Same here. Malo dele. Rupon Singh na, sir non non vangji. MLA election aphan ke komat aphan si vote, MLA election vote nang ken pilo vote kep nangpo, nangli apa chinta. Vote ma, vote hai. Mo nangthanpo ne, election aphrang. Hi, Sarji. Hello, brother. WSK Official tho. Amen opini, ekdom amen sungpi ke. Sumit Kramsa, pi birta lo korte, ekdom pakka. Arpana Teronpi, hi sir, I am a huge fan of you. Oh, kalang ma. Thank you. Arpana, konat pen lo Arpana nangli ke? Sir pini ke live kevang nang theklong chitlo. Nephan live vang thak ne pu bang do o mati. Amatsi live vang rong ke vang rong lo pini bang. Ke kaprek kam la do chet ma pini kaprek video selam apor ta avedet ma hena si. Live vang rong pusi live si vang rong lo. Oh, Meghalaya pen. Oh, acha. Meghalaya. Kar kopu, Ri Bhoi district ma Meghalaya. Meghalaya pen di, non nephan nanglangbom Meghalaya ta dolo, adhok Umrangso pen ta dolo, Hamren pen ta dolo, half border ta pen ta dolo, koson mangte ra, Sonitpur district pen ta dolo, Karbi Anglong pen ta dolo. Arunachal pen do ma bane. Konat pen pen nanglitum nangchethan thate. Arunachal Karbi atum nephan nanglanglang ne nanglang ne chini tung uti. Karbi do Arunachal ta la pini lo hai. Koson mangte? Itanagar, yes, yes, a capital lo, Arunachal capital Itanagar. La pini Donyi Polo Airport nathu Itanagar la Arunachal Pradesh lo hala po ahin Karbi do puni batai si dam damlo dei. Ne nangpar puddo ke dolo he. Ma laso ahin Karbi do pu nephan aphi si ne than ne haso abangke ha India's first sunrise, India along arni klang chengcheng, India along arni klang cheng ke Dong Valley pu. Anjaw district alongsi do, Myanmar pen China border do. Haladak ne dam, mati halaso kedam ahutsi nephan nangthan. Hem si do ma li. Yes, yes, hem si do. Sontina Teronpi tho, sir neli, hai par phone pi tong tok nangtok tu det tha, Sontina par phone lo comment hai, kaprek atum nangtok abang do ma re. Sontina Timung, sir neli ke Dengaon Hon Teron ro. Oh, Dengaon pen ma. Ne Dengaon vanglo ke, ne video theklonglo ma. Dengaon vanglo ne, la pini along nanghang mati ne pha. Dengaon Higher Secondary School along ne vang ke. Pathu ma, pilo ke. Nang ke MLA pu-i pu bon la. MLA pathu ma. Pune kopine buji dal Humsing Teron. Nang nangtok tu det tha. Arpana from West Karbi Anglong. Okay, West pen ma. West konat pen lo? Dongka, Tumpreng, Kheroni, Jirikindeng, Hamren, Vothatlangso, Biswanath pen de. Lufu, oh, Biswanath. Biswanath vangji ti ne, Biswanath hai. Karbi do pu di. Ko-an, don ko-an bak do Biswanath along Karbi atum ahok ta. Don pharo bak do-i ma. Kote ave ma la. Ne chining tung o, ne chining tung o ti lason hai. Boithalangso, oh, Boithalangso pen ma. Oh. Boithalangso nejirpo do. Teron sangho nejirpo do inut. Nagaon pen korte, Nagaon. Original Nagaon ma, mate kecharli aphansi do pu jat ma. Sumit Kramsa. Kardom, kardom. Meghalaya, hai, hai, Ri Bhoi district anat. Oh, kalang ma. Ne Ri Bhoi district along vang puti vang tung o. Ne ke chichini ta avedet ma di. Nang japoni ma la Ri Bhoi district along ne vang pulote. Meghalaya pen aphansi pu de, komat inut ne Meghalaya pen do. Nephan Karbi content pu Facebook along damra, Messenger along nephan message nang pini tha nang, contact nang share tha de la Meghalaya pen lang un bang. Ne Ri Bhoi district Meghalaya along vang tung o ne. Haladak itum Karbi do pu ne chini he, do pu chini. Lasi hadak ne lang tung o itum Karbi atum kedo ketha koson ma. Lahai ne vang tung o hadak ne vangpo. Lasi mane nang japan bang na duni mati IPS officer rank thek process nangthan. Kopi IPS officer par phlo lo, ako nangtok thu det tha IPS something nangtok bang do, Boithalangso ta vang asonte ning arong par. Vangpo ne Boithalangso vangpo, Boithalangso vangte mo nangthanpo na, ma Boithalangso pen nangsi tong tung mo vang de. Arjun Rongpi, Dengaon pen sir. Oh, Dengaon pen ma. Oh, Dengaon ne vanglo, vanglo, Dengaon vanglo. Dengaon Higher Secondary along vanglo. Honsing Rongpi anchot lo ma sir ne ancho chelang ne, ajo ancho chichi ne. Asapso diet maintain ujar hamuni the. Roti lahai si chuchu. Kelang chungkreng usta ne body do ke. Lang. Selam bomlo no. Vang bomlo, vangpo. Ejo pen. Oh, don ba Biswanath along 2500 to 3000 ba pan Karbi do di, then pini along Biswanath along. Ne vangpo de, Biswanath arong vangpo, mane nephan la Messenger along, mate dak nephan number nang send tha, mate ne comment, video comment along, nephan Messenger, ba mate la YouTube comment along. Nephan pini number nang share tha le Biswanath pen lang do, ne Biswanath ba hon nangthanpo, mate contact po ne vang. Ne lang bang do do ma Biswanath pen nephan nangchini bang do ma. Sir Teron Art, East ta, anata vang tha sir. Vangpo, vangpo East ta, East kopi ahin lo vang nangpo ke. Gym dam dam ma pu, gym damde lang, gym ahormu adhok pan new ego artificial hoi. Dam nangji ban pejo pen. Salam ni asapso di, body. Dole sole banana porega. Dami, dami, gym dami, pejo pen gym ta dami. Ne gym pen te, pine sining dok munak ma hedi, martial arts sining dok munak. Original lo neli tuma rong men ke, cha pela, Chapanala pu, Chapawati waterfall adung. Chapawati pu ta waterfall do ma ba, first lo de karjulo. Dongka ta vang tha sir, Tirdap Rongpi tha. Vangpo, vangpo, Dongka vang te om. Kosonsi Karbi youth atum IPS lapen kaprek hai par pro le kopi to ne tok. IPS something, IPS kaprek officer rank kemanji aphan kopu na lapen ko-an charliji. IPS, IAS aman aphan graduate nangji. Graduate nangji at least At least 55% bake percentage do nangji dei lapen UPSC exam tok un-e. UPSC CCE. UPSC pidun non. Lalo pulote dak tinita phases do-i, phase do-i, exam hai. Conduct dak tinita phase do do. Prelims, mains, interview, walk-in interview kethom do do. Ne pidunlo ke, UPSC ta pidunlo ke batai ni lo. Mains lok lo, mains lok bang heno dak ti maths asap so weak chat mane. Eta kecheng ma IPS man aphan ta bor-ilo. Tane chinine porhe laplo IPS lo, kitab IPS man aphan kopi kitab porhe ni ne long dun laplo. Porhe laplo ni. And then polity pen chenglo, arts and culture pen chenglo, porhe laplo angton. IPS atum ke porhe kitab ni angton ne long dun lapen porhe laplo ni ta. Pidunlo ke exam ne batai ni lo, UPSC pidun ta, APSC ta batai ni lo. IB aphan la SCIO, intelligence officer aphan ta. Ne pidun taplo, ne experience do taplo, ne klem taplo. Try laplo ne. Junior intelligence officer di, SCIO, assistant intelligence officer, IB hai. IB RAW parjong lo. Underground lo kam klem klem atum Indian government aphan. Son aphan try dunlo. Sap sap pen hai. IPS aphan ne batai si ni bak try thu son long thu longji pulo mene seta ne mathalo aphi di. Ne ning hang what I want in my life. What's my ambition? Ne chemathalo hai. IPS aphan pen te ne kaprek kethe akam si klem thu nangji pusi ne un bang. Ason athu vangjuilo. Dokmoka pen sir, oh, Dokmoka pen ma. Dokmoka ne achu vang. Arnisi ke politics pathudun tha. Politics pathudun nangji mane he. Nang support ji mane nanglitum ne politics along vanglo pulo dei. Ne le vangchit te larphu nang dei. Ekdom. Corruption ke zero nangpo ne, corruption hai ning ta dokdepo. Ne le vanglo pulote politics along ekdom political scenario si change lappo ne. Change lappo. I'll change everything. Si revolution do ta do nangji, itum Karbi Anglong along. Corruption ongthu onglo kola. Roslyn Langnipi, pilo ke. Time lo live nangketheklong. First time lo ma. Kalang ma. Ne vang-e ke live pini an pen, I think this is the second time, I think. Second time lo bon ne live along vang. Live vangtha, vangtha pu bang ne pu bang do si pini bang live si vang rong. So here I am. Roslyn Langnipi konat pen nangli ke? Dongka ma e nangli pia. Ai. Atur Tisso ta ho, kopi ne to Dongka vanglo ma e nang ke. Of course vanglo, Dongka vanglo, pulo vang hudet po vanglo. Sir, why you are chungkreng? Chungkreng kre uthi ni lang yo. I'm not thin. Akhai lo pen lang te chungkreng o son son he, theklonglo. Chungkreng kre ne theu ni ri lang lang ya. Ai, Gemini si chon sura. Kalang ma. Sarlong Singnar. Thank you dei. Ne video ning dokpot. Hello, dolang. Bang kon langbom nephan non. Pini bang kaprek video avedet po den ta live vang rong lo guys. Selam le delo pini kaprek video apot avedetlo kaprek. Kam do chet ma ready. Penap theklongpo, ekdom interesting video anpo penap. Video ke lining dok pi kalang ma. Dimapur vangtha, Dimapur Karbi do ma hok ta, Dimapur, nanglitum hadak pilo, pini sakuri tong klembom ma Dimapur along. Homsing Teron, ko dei, lahan sini, pu. Dimapur along Karbi do ma hadak, Nagaland lo. Abi bo, ini hadak kami klem lahai tum chodi bo. Dimapur he. Dimapur ne hala Dzukou Valley along dam dam tu bo. Bai ne. Ne kejui ta ning hang o mati. Dam dam ke. Dam bai. Kedam lok ye ne non pejo pen he. Ne world tour kuri pusi matha, thithe aphrang jui labi pirthe pusi matha. India ke jui lap ateng lo ne, western side of India, Gujarat pen Rajasthan cholo kedam de, Goa damde la. Non damji ne. Maybe December ahut chok pule damji, ako Vietnam ta damji pusi matha, kaprek det ta damji. Sir, big fan. Thank you, thank you, brother. Konat pen lo? Singnar Sangho. Kijuilo ke ne non pejo pen he. Paklang ponpo ne pini Karbi, Ranbir Karbi Vlog pu do ke nanglitum theklongji ke. Ranbir Karbi Vlog. Hadak ne kijui videos upload bomlo non Karbi pen ta. Hindi pen do he, Hindi channel ne khuli tang ding lo non. Halahai video ta sab voice over pi pen he, voice over he, VO. Karbi pen ningje pen ta theklong longpo nanglitum Karbi, sorry, Ranbir Karbi Vlog. I repeat, Ranbir Karbi Vlog pu nanglitum YouTube along search non theklongpo, ta kijui video ta nanglitum theklongpikji, dam subscribe non, like non, non kijuilo ke ne. Singapore damji pu matha. Nanglitum kethan Singapore damji pulo. Amat asapso tangka nangpi Singapore dam he ne hisap laplo, calculate laplo. Ai Garden of Heaven thopin ne langmepik Singapore he. Ador si sopik Singapore he. Indian currency pen hadak ador sumung nang ti hadak Singapore tangka he. Amatsi Singapore abang ke cancel lelo nako he. Partially cancel. Vietnam damji ne, Vietnam. Ranbir Karbi Vlog pu along nanglitum theklong longpo. Haladak halaso channel, YouTube channel along nanglitum damnon. Ne kijuijui videos hadak si upload ke nanglitum kijui video lang langdun ingtung pu theklongpo. Mane bang bang dolang pini. Do you want to ask anything? Pini dolang mana karju ingtung bang. Japan ma, Japan the na, themang bhai, kya bola main samjha nahi. Bujhi delo. Karbi atum aphan educational lapen motivational video bonai tha sir. Bonaipo, bonaipo. Nanglitum share, share non dei. Lai Karbi hijan chi share, chi share non kimi video pulote. Lalo pulote. Oi, kimi atum ta kimi, kimi hormu charlipo. Lapen positive ahin dampo, positivity ahin focus po mate, positive hormu charlipo jatpo dei. Rupon Singnar an choche, ne an choche nangtum chelo mane ajo an choche ke. Japan ma, Japan. Japan kali, Vietnam damji ne, Vietnam. Vietnam, Laos, un pulote Philippines. Thailand ta lo damji pulo. Thailand damji pejo pen. Thailand te bokat ke direct Guwahati pen connecting flight do. Direct Thailand an do ke Guwahati pen. Bangkok. Thailand capital Bangkok. Damji, damji, nephan theklongpo. Ranbir Karbi Vlog pu nanglitum search non. Hadak theklongpo nanglitum kijui video an hadak si ne upload ke. Dubai, UAE le damnon. Dubai he. Dubai te damji. Dubai artist pin artificial lo ko paning dong e Dubai he. Dubai sob monit man-made angse mati. Artificial lo, sob sone natural hormu si ning dong. Dubai ke monit atum hadak ke ne mati. Desert area mati. Muthe hadak non ke langroi sona selam detlo monit atum si. Ke thengpi thengphrang ta e monit atum artificial lo. Building, building, building. Nejirpo do Dubai along he. Govind Sharma pu inut jirpo do. Dubai along si do. Hang, hang, hang. Damji, damji. Kedam longji ke ne non, pejo pen nanglitum theklongpo. World tour kuri ne, world tour, pirthe jui labi pu ne, thithe aphrang. Uni uni chun, uni uni chun, uni uni chini dolo lapen. Nanglitum hirjume do pulote chunpo, dei. Nangli Longkiron, part lo pitang ne thon. US le damnon sir, US le dampo, kedam lo ke ne non lo. Thai. Sukleswar Timung thau, hello. Kardom sir, Mirmali Teronpi, kardom. Kardom, kardom. Mirmali Teronpi, konat pen lo nangli ke? Mirmali konat pen ne? Mirmali. Mirmali konat pen nanglangbom nephan, konat arong pen, konat adim pen. Hello, brother Satra Singh Teron tho. Konat pen lo nangli, konat pen nanglangbom, nanglang. Good night lo sir, good night. Mekjang ba, mekjang ta bo. Joran Mandani kosonsi mayor lo. Class 12. Joram Mandani kosonsi mayor lo. Kala US alam nangkarjulo. Inut mayor ke mana alam. Mandir le Maha Mrityunjay Mandir abang along lo ma. Mrityunjay Manjir vanglonglo. Nagaon alam si pupo. Mahamrityunjay damlonglo. Ning nang favorite ke chiping hai, ning samo o, arji ding o nang favorite ke chiping hai, sa nang video kelang. Karbi Ahmed. Kabil Ahmed pupo, Kabil Ahmed tha. Lang o ma ne video. Thank you dei, ne video kelang. Po, nang lang apot lapen giving, pouring love to my video. Neli ke Rongmongve block pen Rongmongve. Rongmongve East na thupo dei. Dongkamukam West pen. Kardom, kardom. Longbiram Tokbi. Oh, Dongka pen, Dongka kopi ahin pen? Lapu kachivar nang sar. Ai, kopine po. Ronit Phangcho. 1 month long ko-an lo earning YouTube pen? YouTube pen earning eh. Fluctuate ver kola. Up down do. Ups and down. Ups and down, ups and down. London le damnon sar. Dampo ti ho, dampo ke damlokji non ne, nanglitum theklongpo eh, ketetlo ne. World tour kori, nanglitum theklongpo. Ranbir Karbi Vlog pu YouTube channel ne, Karbi pen si dak upload lut ke non kimi khuli lo, dak damnon, non ta ke upload tang do video he. Ranbir Karbi Vlog pu YouTube channel do, dak damnon nanglitum. Hadak kijui videos lok theklongpo nanglitum damnon. Penap ta upload ji kijui video isi he. Contact nangpi-etlo sir. Nangli Meghalaya Ri Bhoi District vangji pulote birta tha sir. Oh, ne. Acha. Hala Karbi content pu Messenger along, Facebook along damra nephan Meghalaya pen pubom hedi, hadak nangpi-etlo pu dei. Okay, ne mo nang contact po. Ne Ri Bhoi District vangpo dei. Meghalaya Karbi, netum Karbi do mati hadak. Hadak vangpo. Meghalaya pen elang abang do ma ahok ta nanglitum arong nathu pen he. Meghalaya pen elang abang do pubom si. Meghalaya vangpo ne, Meghalaya ta vangpo. Dengaon vangthu thelo ma sir. Dengaon ma. Kam avedet ke ne ke vang hedi, apor ta ave ti non ke he. Ekdom busy o ti, pini abang si. Pini abang kaprek kam do ma, non pen vangder chet masi video selam ne, den masi son selam lo kal te busy o ne ekdom. Dei busy o. Lapu PhD ta kori bom mat he. Doctorate aphan ta charli bom ma. Ya, apor adjust nangpikpik ne ekdom. Lason. Penap school, good night, school do tha. Homsing Teron school do. Okay. Bhaigo Singh Timung vlog tha. Pirthe along pen konat adim si kethek ke-ong nai. Kethek ke-ong nai he. Kethek ke-ong nai ke nang ko ke. Literacy rate he. US ta do. Literacy rate ong nai pini mong ko, Switzerland mangkela Norway along yo. Literacy rate ong. Adet ta bi-o mati, kecharli amonit atum si ong mati amat, dia ada nangli West Karbi Anglong pen ma sir. Yes, I am from West. Ne West pen. Ne West vang te nangthanpo mo nangchetong, mama nangchetong nangtum nephan. Kheroni, Ronit Phangcho, ne vangpo Kheroni mo. Nanghang ne vangpo dak. Nanghang no dak, nanglitum, pini ne pen chining tung do, ba pini career isi briefing mate lason nangthanpo hadak nanglitum pangrum school along nang ison hadi. Okay, mantu ne nanghang ne pini kimi kimi la nangthanpo di. Mate, ai, kosonsi earning YouTube pen income ni ma, mate lahai seta, isi koson lo po. Session ason he, nangpipo. Nangtum pangrum, monit pangrum non nanghang ne vangpo. Kheroni ma, ma nahok seta he. Itum lason le kenangsot bon, I think, mane, kachethan kenangsot, akimi ahormu edi bidi suri chipi kenangsot itum angbong. Si ne lasonsi ning hang di, kaprek atum ke methang plangret, ma mate methang theklo choklo asonsi matha tha, lason pute ason kaprek atum thek nangji mati kali ma. Si pini, nanglitum chepangrum monit he. Lason along nanghang ne vangpo. Vang pen chingki nangchethan nangji. Longki Ron bo, Dengaon pen, Dengaon pen ma. Student Dengaon hala, higher secondary student ma, mate, koma. Mate, hadak Dengaon asor pujat ma. Dolamara pen sir, kardom. Okay, Dolamara pen. Birsing Teron ta. Dolamara pen alangli. Dolamara. Sama gorom ma gorom le Dolamara ke. Kopu me Dolamara kopu lo ho. Ini lap lang le ta Karbi Anglong thi umar di neke sarmar lo YouTube si charli bom. Sarmar lo. Angthe sarmar sita. Monit arphi arphrang arloso vanvek nangji kali ma. Hi boss. Hello boss. Joysing Timung. Bidya Sing Tokbi. Inglong aso a-Karbi akhei aphan kosonsi kachepaplangji a-video selam tha. Chepaplangji aphan he, chepaplangji aphan ke itum selel le de nangpo. Kam klem nangpo. Akimi akimi ahormu charli nangpo. Cultivation ta akimi akimi techniques itum apply nangpo. Ke non longle do pulote mane di, pini sono po check i ono non ethanol po he. Gari lahai future ke ethanol pensi suli, petrol avelo future. Si non ethanol ador sopikji Phuloni pen. Okay, Rupsajir Rongpipi. Hi Rupsajir, Phuloni pen East nathu di. Oh kali, Phuloni East lo West lo di. Oh, Phuloni, oh, West, West, West. Nephan nangchetong tum mane dak, nephan langbom tum. Rohit Bey, hello, good night. Hello pen good night ningje pi. Nek jang tum ne. Apor dolo na. Apor dope kali le. Oh, jane jana. Tunde. Ne live pangton pabon tho nanglitum pima nangchini ingtung, nang-arjudun, pima nang-arju ingtung. Mera khwab leke khayal. Sunita Teronpi, chetong ingtung sir. Konat pen lo, mo ne hapu vang nang, pini nangtum arong ba hapu nang ne vang pu nangthanpo mo. Advance nangthanpo ning hong ko. Nangchetong longpo, Joysing Timung tha. Nalo boss, non ke do ke. Hem si do, room si do. Ma. Pila Chokihola, ke part lo comment he to. Neli ke Meghalaya border pen, sir, kardom. Kalang ma, Meghalaya pen ma. Oh. Oh. Ne Meghalaya border thu vang ne, mo vang te thanpo vangve phrang he. Neli thop phrang thanpo ne. Vang ne hala border along. Alangphan vang pusi ne matha. Border alangphan damji mo. Mo arnisi ke ilitum ta Mars planet dam nangjokji bo sir. Yes, yes, itum pijo pen. Pirthe ke pijo pen do-un-elo ke. Earth ke di gorom pikji non pijo pen he. Lasi temperature high pikpo Earth along ke, none of the creature will be able to survive on this earth. Jat ahormu ta rengri laso pirthe along hilap gorom pik non ta temperature ongbomlo, arni nangtebokbomlo pijo pen. Lasi pirthe do-un-eji, Earth ta Mars a planet alongsi pijo pen dam. Non la Elon Musk ke world's richest person, lata Mars along society mate hadak monit keponji aphansi bor-ibomlo, like SpaceX alang mission lahai ta solaibomlo. Hadak monit keponji aphan thengpi thengphrang iphan bor-ibomlo. Si non pijo pen itum laso pirthe along reng un-elo. We have to move to some other planets. Otherwise, we won't survive on this earth. Reng un-elo pijo pen. West Karbi Anglong, pilo ke i Lingchika ta vangtha sir. Lingchika pen ado ma. Lingchika, chinilo Lingchika, Lingchika, Baithalangso parchot nang tadi, Lingchika. Vangpo, vangpo, hapu ne vang te nangthanpo. Ne nangthanpo, nangchetongpo, nangton atum anta. Nangchetong angtung atum do-oji mene di. Nangton aphan nangchetongpo. Ri Bhoi district vangtha pulo sir. Ne vangpo, vangpo. James Teron, Ri Bhoi district vangpo. Pilo nangpacho bo, Ri Bhoi district vang te. Nangne bo jata, nangji tapcho. Vangpo ne, Ri Bhoi district vangpo. Arnisi bang vangpo ne. Apor do ta dei. Nangchini vang do bo, Ri Bhoi district, yes, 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 Ri Bhoi district. Guwahati pen helo, helo Ri Bhoi. Ri Bhoi is Khasi Hills di, lapu Meghalaya, Khasi Hills, Garo Hills district lason me onda. Chokihola, Koilamara, Silonijan border pen ho. Chokihola border thu. Okay. Langkha pen, Langkha pen, Langkha pulo, Langkha pulo to ipune. Nangli video kelang pen, so bidi longpik. Oh, kalang ma. So langver non itum. Kimi hormu ne chiser chiser noi, di chiser chiser soroi noi. Lalo ta kaprek atum thekpo. Kosonlo YouTube channel ke ningkan isi angbong 4K watch lapen 1K subscriber papleng la last channel ke kam avelo ma. YouTube aputhak ne course launch po penap, malom selam po. Nang oya po, nang oya anta. Ne laso a week angbong ne course launch po YouTube along kosonsi grow nangji ma, YouTube algorithm dei, search engine along kosonsi input pi nangji ma, mate kosonsi SEO netum maintain nangji ma. Angton aputhak ne nangthanpo YouTube along. Kosonsi grow unji ma YouTube along, kosonsi success pan unpo ma. Anuttin ta kosonsi income doreppo ma. Dei, lason aphan ne course vanpo, nanglitum course dak langnon, asapso tangka do dei, nam nangji asapso nam he. Kejoi pulote value avedet pulote asapso tangka kelongji aphan, future tangka longji aphan asapso tangka invest nangji dei, lasi charli aphan asapso nanglitum tangka nangji he. But it's affordable, nanglitum anuttin ta afford unji. Lapen YouTube pen anuttin ta income doreppo YouTube pen ne vanpo video upload po pen. Van laso next week angbong he. Ne video vanpo, nanglitum anuttin ta langnon. YouTube pangchengnon, anuttin ta income oi. Dei, ne kaprek ason selfish kali dei. Ne very income vangji ba lason pu mathathe. Anuttin ta income nangji. Lason pu itum Karbi atum chingthurpo dei, anuttin ta income dolo pulote a family keran mate chesolai aphan joichetpo. Dei, nangli number nangpi-ikji ma boss? Number he. Nephan Messenger along nang connect nek non hadak he. Number ba inut aphan pilo bang, che share ba nang call re, Raju anaro nang call re lo si number pi siksa ko men men number pi dei. Oi de nang ne. Lason problem dolo si number ba men men. Nangpi un-edetpo. Mek kejang nangpo. Mek jang, mek jang. NDA exam aputhak thantha. Acha, National Defence Academy hai. National Defence Academy, yes, lake class 12 era philo ta nanglitum charli unpo. NDA hai. National Defence Academy la le join lo pulote jolong dak ke science, maths, physics, chemistry thek un-e, lalo pulote pass to batai si pulote army officer manpo. Ningkan thom yo ni. Ningkan thom aphi army officer akethe officer lo manpo. Akethe akethe Indian Army officer atum keman man ke lahai NDA, National Defence Academy, Sainik Academy dei. Lahai pensi keman man ke si. Lahai aphan bor-i non mane jongsi army along dunji pusi army ta akethe keman aphan bor-i non, CM dochet. CM dochet Joysing Timung, CM dochet ti boss chingki ji, CM dochet. CM dochet, CM dochet tha. CM pune, CM pu tong pui pune. CM dochet tha. Okay. Lasi mane jongsi army officer manji pulote NDA, National Defence Academy, Sainik Academy, Military Academy, lason do India along, halahai aphan bor-i non, lalo pulote nanglitum mane army jongsi mane itum pulote army officer man, lahai aso constable man do, naik lahai keman do, na leve ke officer man aphan bor-i non. Nangli ko-an years lo, nang dopo sir? Ne 31 years lo ko. Arta doi lo ne ke sir lo. Ithi bo. Where are you from? I'm from West Karbi Anglong, brother. Arta dolo ne. 31 an lo ke. Ithi ahin si dambomlo, tebok bomlo ithi ahin si. Dei, hapusi dambomlo. 30, 40, 50, 60, kithi bo. Ningkan 70 bak reng bo, chini dela. Chinang nelang bo dei, keklem nang dolang, Karbi Anglong aphan pini klem nang dolang, anuttin aphan income atovar ta than nangji. Development do, keklem nang dopi lang Karbi Anglong aphan. Ne thithe, mate thider chat pote ne klemji dopi ke. Non ne pangcheng pejo jo pen. Step by step theklong pang itu. Nang support nangji de ho. Ne akhai no klemkle, akimi nang japon ni, akimi kam nang thanpon ni. Nang support dun lo te mesen itum rat aphan. Oh, kithi po, pu an ke chipu nang ne lang sir. Jilong Pro. Ali ne, thivek ni, man is mortal, thivek nangji dei. 31 years lo sir lo ta. Sir si ha ba Salman Khan 50, 60 pleng si sir pu pele, methang aphan. Thithelang, thithelang, ne klem nang dolang, life lo, thider pigi ne. Nang support dun, de ko nangphan ke. Nang support dunde ta chok thang lam de. Nang support dun ta doji ke. YouTube along celebration nang accept ji ma. Celebration koson accept sep ke? How? How to accept? Kazirong area lo sir, Dolamara ke. Dolamara Kazirong ma. Ne vangpo dei, Kazirong an tu te. Antu ne vang tu nang than. Ingsam-o anlo. Ingsam-o lo ma hapu ke. Acha. Krishna ke ap tha hai. CDS. CDS CP dun. Acha. Korte NDA abang ke arta parpiklo. Pidun, pidun. CDS, okay. Arta parcel lo. Ako army aphan ke arta ong-u ta accept det ti. It should be below 18 ning yo. Asapso relaxation do ke, do ke do do, itum la pini atum aphan. ST atum aphan relaxation do ke do do. Itum schedule tribe, mane ST hills atum aphan asapso pini do do. Try dunu army officer man aphan bor-i non. La, komat ne nang tong, ne tok, part of tong. Okay. Good night, good night. Zubeen Garg video roi roi binale upload lo bo sir. Roi roi binale aputhak ne thanlo ke story he. Zubeen da methang story, life story alam alang ji than-o. Alang kopisi aning dok ma life along adi, kopisi alang keklem klem ma, what type of person he is, and things that he loves and he executes in his life. All these things are highlighted in that movie, Roi Roi Binale along. Angton ahormu dak paklang do Roi Roi Binale along. Langtha nanglitum Roi Roi Binale. Non ticket longpo ke, ticket longsi ne ning thom suri ne ta long, long tung chin ma lang. Ne story nangthan ponlo ke, Roi Roi Binale alam. Ordan bor-i non sir, ne nang support dunji sir. Jilong Pro, thank you brother. Aphan well wisher atum aphan, anuttin aphan ta chorolo. Lapen kimi klem nangtum Karbi Anglong aphan keklem ning dopik lang. Corruption ong ong ekdom. Klem nang, klem nang. Ne do ne klempo. Nangtum nang support non. Inut bhai nang support pidun doji ne chini he. Anuttin ari chimu ne homan laple ke di. Ya, kimi matha, kimi matha pulote mesenpo atum ta. Okay, akhai nang matha atum ta ning hang. Di. Ne thang na chuji de. Mijing Deng, hi. Hello. Always welcome. Thank you. Mijing Deng. Hi. Good evening, sir. Good evening. Hi. Arlongbi Rongphar. Konat pen one Arlongbi ke? Natsi charli bomlo korte. Ne charli jut-etlo ko, charli ne ke 2019, 18 19 a batch ne ke, 2019 ne kasi master's degree complete. Double master's degree ne kori thu, aphi ta kori thu, kaprek subject along ta. PhD kori bomlo non. Sir Bojo, yes. Low budget traveler tha. Good night, sir. Oh. Atur Tisso pini ne ta Roi Roi Binale film download etlo ik. La viral det bomle la, mane itum palik det bomle. Long etlo ma Roi Roi Binale. Clear o ma nanglitum download. Mane la piracy, movie piracy dokok bom. Piracy mane la chonghu lo he, mane chonghu pen upload joi bom. Mane CID along case ta pidam bom la. Rajesh Bhuyan, la Roi Roi Binale Zubeen da film director. Case pidam pusi pu. Mane la piracy keklem ba, la movie palik la atum aphan nepji pusi pu, nepji la atum aphan. It's a crime de, la movie hall along movie ke pu record longle, record pen pini lote jail dam nangkok tahai. Bang down, bang upload tang pon download dun thangthe, seta upload bang upload tang ne de, la CID atum aphan case pitang do. La komat masi upload ji ma lahai atum aphan mo track dun lapo hedi. O jail along nangthap tot tahai, lasi ai chere dun nangji. Upload bang upload nangne, mane Roi Roi Binale Zubeen da movie lang lo seta nanglitum lang lang me seta upload nangne. Upload lo pulote mo siksak dakji. Nangparilo de. Okay, ajo keme. Video keme parplo lo kopi nangtok. Birsing Teronpi nangtok, nangli video keme update lo pute kaita ne langji. Sa ready lo. Okay. Vanpo ne video sa keme ta. All the best, sir. Nangli out country history kethan than apot choro lo. Kalang ma. Ne international politics and interested o lahai. Ne politics along ta aphrang master degree kori tangdo. Ne double das master degree kori tangdo mati. Amatsi politics ahin ta interest do ne, international politics ta interested o. Penang an dera politics e chinilap si ong. Penang an dim alam chinilap ne. Charli onang na, theklap le, ita mo charli nangji ke. Jot mo pen theklap le charli nangji. Chepa-improve nangji. Di. Sir, YouTube alam than tha ko, Harlongbi Teron. Sonsi income nangji ma. Ne thanpo YouTube course vanpo ne, nangthanlo kepon pen ta. YouTube a-course vanpo ne. So week, next week angbong ne upload po. Kosonsi YouTube start nangji ma algorithm, SEO pu lahai do, ne search engine lahai alam do YouTube along ta. Subject the YouTube ta. Si, ne vanpo nanglitum, pini non YouTube langnon, langra. Ne video langra charli non. A fee do-i den ta sapso. Ne free le pi kali he, sapso. Ne ta kosto u-i apor kali ma. Si la mo poisa income u-i aphan ke laso tangka ta vang kokpo. Lasi ne vanpo theklongpo nanglitum ne YouTube video along Karbi aphan itum Karbi atum aphan kethan ponji pusi matha nangtin aphan YouTube alam thanpo, nanglitum pangcheng-ot, lapen income non. Anuttin income dorep nangji itum Karbi atum. Mane bekar do nangne. We should not be an idler. Idler mane nangne, mek jangjelang masa, jangjelang ko-an apor. Janu, janu. Rong lo mek jang dam ole di. Dak mek jang der, oh. Get ready lo. Out country ke van. Okay. Vanpiklang ne non. Pirthe alam thanpon lap ne chini an thek an. Ne methang thek chot nangji Bijoy Bening ta hanghe. Kethan sero ni ke, kali ma. Ne Bokajan. La Bokajan hai. Kolom Sing Rongpi tha, ne Bokajan. Kurigaon. Oh, Bokajan pen ma. Mek jang apor nangthanji ma nang. Mek jang apor, apor lake ning hang ne. Mek jang, at least we should sleep for 8 hours. 8 hours, 8 hours e kom nai sa mek jang ni tha di. Science ateng te. La-an mek janglo pulote itum cancer ason kaprek prek keso, mate longevity life lo. Lahai ta ong chatpo. Bye bye lo sir. Bye bye, good night. Neta dampo. Log out po pulo dak. Sign out po pulo lahai. Live pen. Okay. Pini nangkarju abang dolang ma, pini nangkarju chini ingtung do ma nanglitum, nang chini ingtung do pu nephan pini nang drop mo comment. Ne vangpo Meghalaya ta vangpo, Hamren ta vangji ne. Ne advance nangthanpo, ne video alam nang upload po, shorts along sita nanglitum theklongpo. Okay, vangpo. Okay. Chetong nang, ne vang, Hamren ta vang, ne Ri Bhoi district Meghalaya ta vang. Apor dolo di nangkarju pini lam Dokmoka pen, Dokmoka pen, okay, Dokmoka, Dokmoka. Acha. Semlangso, Samelangso vangtha. Oh, vangpo ne. Mo ne nahok le vang sita he. Nangchetong ingtung atum do-o pu nephan nangthan than mati. Lasi Samelangso noi, Dongka noi, Bokajan noi, nahok noi he. Ne vang vanglo pulote, vangve aphrang nanglitum aphan. Ne advance nangthan thanpo. Advance nangthanlo pulote nanglitum nangchetong pu nephan he. Ne vanglo te nangthan thanpo de. Mo nangchetong unpo nanglitum he. Nangli rong amen than tha. Ne West Karbi Anglong pen ne hai sa YouTube long live vang oma. YouTube along live vang oma po. Vangve ne pini pen ko batai ni vela YouTube along live vang. Nephan nang request vang do ongsi live vangtha vangtha vang, vang ongsi vang ko bi vang. Vangji masa ra hok ta. Samelangso he. Samelangso nangchetong, mama nangchetongpo ke Samelangso vang pulote. Ne vangji vang. Ne vangji mo vanglo pu nangthanpo ne. Vang vang ahut nangthan thanpo ne. Romir Vlogs ta. Good night, ik. Good night. Vang well non sir, vang vang non sir. Vangpo. Ne vangpo. Mahabharat alam than tha de sir. Mahabharat ko Mahabharat alam e dingpik ho lake. The largest epic of India babu Mahabharat, Ramayana aphan ke. Mahabharat alam e bapre, Mahabharat e dingpik jo, Mahabharat e story ding tane. Biggest epic pu tangte India along. Mahabharat, I'm interested on the Mahabharat. Mahabharat, Mahabharat, Kurukshetra, la Mahabharat ron chedan adim aphan Kurukshetra pulo, non ta dolang. Haryana alongsi do. Or UP pen Haryana border adungsi do la ne damlo. Seta hala dak abang ne damde Kurukshetra la Mahabharat chedan adim abangke. Ne vurlongledetlo Kurukshetra pu do, Kurukshetra, yes, Kurukshetra pu. Expressway do tovar thepik hapu hai. UP, yo la Delhi pensi damning pu UP nathu atovar pu damnang pu Yamuna Express pu me so highway aphan. Six lane do. Hapu pen damnang pu left, isi bridge do, bridge pen left side thu Kurukshetra pu signboard theklong. Hapu na damde Kurukshetra aphan na Mahabharat kechedan hai. Arjun, Krishna, lahai atum do mati. Karn, Yudhishthir, lapu na, Pandav nathu, abangke pila Duryodhan, Bhim, lahai atum kechedan. Ahok lahai non ta do ke. Kurukshetra lo, UP me-ong, Haryana along me, Haryana along me-ong la. Kurukshetra Haryana alongsi do, Haryana. Ne hapu Punjab, Haryana la Chandigarh dam ahut, Chandigarh, Amritsar, Wagah border, India Pakistan border hapu dam ahut ne dam mati, susi theklo. Kurukshetra, kaita nang video langver, kalang ma Rukasen Tisso, okay. Thank you, thank you for watching my video. Pini abang video vanvedetlo, this live vang ronglo. Penap theklong, penap ne interesting pik video van nanglitum theklong. Interesting pikji penap. Flying car aphuthak ne thanpo. Kangjar gari ta klanglo pirthe along nanglitum chini ma chinine. Advance piklo pirthe ke. Advance do nangji, chini nangji. Kimi kimi alam charli nangji. Artificial intelligence pen chenglok di, robotic technology pen chenglok di, lahai hospital along ta robotic technology, surgery, robotic surgery ta dolo eno ne monit atum. Asapso doctor atum pini chonangpo. Amethang robot si surgery kuri la anta dolo ne future tech, ekdom high technology hai di. Interesting ne, I'm interested in science and technology. Technology ne interested. Neli nangkarju pon nangthan iktha, kopi ahormu lo nangthan nangpo Chesong Ingti. Chesong Ingti pi nangkarju, nangkarju thunon ta pi alam lo. Ne theklong delo part lo, lam than rong mare. Dodin mathu, kamu nijir poinut. Isi folk. Oh, ahok ta mane Karbi lun etok abang do ma da. Mate kechini abang do ma. World War, Second World War. Oh, Second World War 1939 to 1945 an kachedan. Ke 1945 aningkan Japan along Hiroshima pu Nagasaki pu adim along US atum dam ma bomb paklo dam derlo no, anta laso adim along bap ejeng de abang along. Second World War chedan ahut. Instant than pu di. Vacancy pilo. Sir, Assam Forest vacancy mentulo klangji. Assam Forest vacancy eko. Assam Forest la mane exact chinine de ne lang nangkokpo. Ne nangthanpo ne sakori pipi ma klang. Assam government na job hai. Recruitment pipi notification klang ne nangthan ponpo mantu ne. Mirmir Englengpi, oh, good night, sir. Bye. Bye, Mir. Bye, Mir. Chesong Ingti, Karbi Anglong hemprek kepalong dap aphan kopi ason keklem pensi kelong dap, pila than pachini tha. Mir pila Chesong Ingti tha. Hemprek kelong aphan he. Oneness do nangpo hemprek kelong aphan ke. Nge central government, Prime Minister pen, Home Minister pen, di lahai atum pen chemi o nangpo. Active o nangpo. Lam ningje thek o nangpo. Di, oi itum Karbi Anglong ministers atum lam thek o ma la MP atum mi o ma. Arnisi abang arjulong ma itum MP atum ekdom lam ningje. Neli MP man asonte. Hila kerak deta. Ta ne non ne minister kalidet ke, MP kalidet ke. Lam thek o nangji, lam hadak latum demand un thek nangji di. Hadak lahai, Lok Sabha along speech ai pen chengno hadak lahai ingje-o nangji, lahai ta klemlo pulote Hemprek along chatchetpo. Prime Minister pen chemisa nangpo. Prime Minister aphan request pen nangpo. Home Minister dolo. Di lason lo pulote longjoichetpo. Lam thek nangji ya. Main ke lam thek nangji. Hindi lahai. Nangtum Karbi Anglong minister atum Hindi lam thekpikpik arjulonglo ma mane. They don't have command over languages. They are not skilled enough. Uneducated angse ke ante itum minister eh. Kalima. Lo thek-o ba itum Karbi. Lason pulote konatlo. Akethek atum si do nangji. Lasi ne puverlo. Akethek aphansi pahai nangji, akethek atumsi minister lahai ma nangji. Lason lo pulote keme, we can expect something, you know, good from them, from ministers, MLA lahai atum pen. Akeme monit atum vangji, akethek atum do nangji, no, ove kimi atumsi minister ma nangji pu ne. Nele manchit, nele ne son son le dote hedi. Kopi pi ne klem. You are the most educated person. Most pupe he, ne methang aphan most pupe he. Seta, I'm also educated, brother. I got two master's degree, PhD, PhD kejutpo, doctor pulo non. Certificate lahai diploma ke okpik lang kaprek kaprek. Hardware engineering pen cheng lahai ne klem do. Lasi kom ke nephan nangphodun-i ta sung-o. Compete, men men nang compete un-e. Do tahai, inut banghini bak do tahai mene. I'm staying on earth. I'm living on the planet. Hansepi. Sarkuru Manai Hansepi. Hi. Iban hi pu mana. Konat pen lo? Anju chelang ne aju, anju chichi ne roti lahai chuchu, anju chichi aju. Live pangton nangpo bon ne arjiding ulo kedo he. Time waste po ne kaprek kam dolang, keklem ni dolang, penap aphan le script ta le di ni dolang dak he. Alam so live pangrai nang chingki aphansi ne. Si chingki ulo, chingki nangnelo bon di. Chetong nang bon ne penap aphan pini ready po. Number he, number bang eh. Nephan Messenger along nang connect non number. Number pilo siksa ko tini aphrang inut aphan pilo. Nangchethan po ne. Number pilo amat bang eh. Kaprek prek amat ta number ron krai mo di. Girlfriend ave. Nang repeat tha. Lasonsi karjing tung ma. Girlfriend ave non keklem ni dolang kam. Pirthe along. Karbi Anglong aphan, Karbi rat aphan. Dei, non jongsi ne girlfriend chepado jat pa arloso vandet po borbat lapu po. Arloso van lote ning hang ling chokchelo jat ta. Jirpo atum van lapu atum charli rap pe jirpo atum ne schooling jirpo, higher secondary jirpo, pini college jirpo, master's degree charli ta aphrang jirpo atum ta van lapsi ong. Van ve dolang seta kom lo kevan atum si ong. Neta lo. I'm also bachelor. I'm not married, okay? I'm still unmarried. Doji bosa, inut bak ke GF ta, hei ko GF CF lahai alam, leve la. Life along kosonsi aphrang dai ma lahai aphan focus no. Ye target kaprek prek do. Keklem ning dolang. Lahai lagi thik kali. Serious orang ne arloso lahai girlfriend boyfriend aphan di atum serious ret laso armu hin u. Serious nangne methang life along pipi ma ning hang lahai chepachun nangji kecheng. Try to fulfill your ambition, your goals, targets in your life, what you want in your life. Try to become financially stable at first, kalima. Financially stable aphan money aphan bor-inon. Fulfill your dreams. Di, Karbi Anglong KSA along arni nangli arjapdun vek nangpo. Karbi Anglong pen ma election he. Election ne numa de mathathe. Seta bang jok na he, inut mesen amonit do nangji de, ne keta ningjeverlo. Mesen amonit kethek amonit vanglo pulote mesenpo. Suppose ne election thori pu mathathe. Seta ne jongsi vanglo pulote Angton change labi lahai sala di. Change labi. Aro ne corruption manji, corrupted manji pu nanglitum nangmatha lang ne by chance. Suppose, for example de, ne chot ne ningje chot. Politician man sita ne corrupted monit ke kitia ta man me nanglitum. Lason bu nang trust tame. Because ne nangne pi choi po, lain pilo nanglang ante, kenang hormu ne penang ne dolap lo, life lo, pisi nanglang. Nelitum la greedy re, la-an sose, ei, crore crore tangka, ei, kangtipdun, lahai non therong lo, crore crore hem lahai chingim pi choi po. La-an crore hem pen Karbi Anglong tovar selam non, pini income source, di, la kethek atum aphan pini employment source pi aphan bor-inon, lahai le klem pusonte Karbi Anglong chingthurpikji pulo. Non ke aphi si dolo. Assam along council along an, Autonomous District Council along an ke Karbi Anglong backward nai lo ke la. Pini BTR, ni Bodoland Territorial Council, Bodoland, pu Baksa nathu pu Bodoland do mati Kokrajhar chini bo nanglitum. Halatum, halatum develop pi council pusita. Anke lapu Dima Hasao ta develop pi ke nelitum Karbi Anglong, nelitum Autonomous District Council backward nai lo. Corruption ongpik mati lama. Tangka methang pocket along si thap re, lason minister man PR chabo. Si mesen amonit durangji, bangyok sita. Minister mesen lo pulote mesen manpo. To bring changes in our district, revolution van aphan. Inut mesen amonit minister man nangji, bangyok pusita. Kachini ason dopiklo kalang. Langver non nanglitum la-an sose nangchinidunpo. La-an sose nangredunpo, thekdunpo, smart po. Chetong nangpo next video along ante di. Ne next pen a video vanpo ekdom interesting pi pen a flying car aputhak nangthanpo. Science and tech aputhak nangthanpo. Okay. Chetong nang ma, lun lun tha, ijirbak. Lun lun e, lun lun thekthe ne. Pilo lun nang pina po e. Lun thekde ne ke lun ta thek. Nigeria along lam than iktha. Nigeria. Okay, South, koson ma? South Africa, Nigeria, Ethiopia, di, South African countries angse. Thalang sa malom sudu tha. Ni, derbom lo. Pini chining tung doma nanglitum punon ta. Karbi Anglong politics alam ta sab to than phrui lo di. Lasi inut mesen politician man nangji kethek do atum he. Di, hemprek hemprek pu kethek do mesen lam ningje thek o. Di, fluency do, common over languages lam lahai thek lason amonit atum si MP lahai ta man nangji. Chetong nang, okay. Next ne penap nanglitum, pini theklongpo video anke. Ne kejui damdam video nanglitum langji pulote adhok ne upload bomlo. Ranbir Karbi Vlog. I repeat, Ranbir Karbi Vlog pulo nanglitum damnon, hadak damnon pulote Ranbir Karbi Vlog along kejui damdam videos theklongpo nanglitum. Very soon ne, non ke damji dui, Vietnam damji. December, laso chiklo last pa December, Vietnam damji pusi matha, Vietnam, Cambodia, Thailand, kethom bak adet ne damji hala Ranbir Karbi Vlog along nanglitum theklongpo. Tumi thak me tha, lason for being a well wisher nangchoro lo de ho, nephan lason akimi nangmatha, mate positive matha apot. Next MLA, mat party lo, hai meme ake hai. Nangthan dat ni ma politics alam ta. Ne chini hai, komatsi hai lahai hai. Mo nangthanpo. Politics komatsi hai ta. MC Doni, I'm at home, Robinson. Onsing Rongpi, okay, bye sir. Okay, chetong nang de, ne next, penap ne interesting content vanpo, dak nanglitum, langnon theklongpo. Penap ne science and technology aputhak nangthanpo lapen, if possible, international politics alam ta nangthanpo ne de. Bihar election alam thantha. Oh, Bihar election solibom lo. 6 tarik ko-an ma, 6 pen lo. Itum Bihar election solibom. Lalu lapu, solo ko Nitish Kumar atum, Nitish Kumar si hai, ada ke Bihar along. Nitish Kumar si haipo ada. Ke latum sorkar si do ta do mati. Ke support ta do, central pen support do. To chetong nang penap de, ne nanglitum, Arnivang ta nephan Karbi content along 10 baji aphrang video nangthek-ong longpo. Ne un-an ne 8 along si upload aphansi bor-i he. 8 baji ba 8 9 baji along he. Lason te netum ne kesang apor mate laso apor si ne upload aphan bor-i. Aning sam he. Baji 10 aphrang si nanglitum thek-ong long, arnivang ta ne laso apor si upload lut. Chetong aphrang ne next interesting video an aphrang ne pi lejon ne hin ne hong adi. Okay, bye. Good night. Thank you so much, everyone, okay, for coming live. Nephan live along vang pen nangchingki chethan aphan choro lo. Thank you so much. See you. Good night.